Ламаз карахь дуй, даций дицдала хилча, ламаз юха эца деза я эца ца оьцуш дан мегаш ду? Ӏеламнехан правила ю. ХӀара динаш оцу пхи правила чу чекхдолуш ду церан. Царах цхьаъ ю: «اليقين لا يزول بالشك», аьлла. Билгалдерг дуй, иза дӀадолуш дац шекочунца. Хьан ламаз хьуна точно билгал хаьа хьан карахь дарий. Цул тӀаьхьа карара даьлла а, ца даьлла а шеко ю-кх хьан. Хьан ламаз карахь ду. Шеко йолчунца билгалдерг дӀадоккхуш дац шарӀангахь. БӀостанехьа хилча, хьан ламаз карара даьлла точно дагадогӀу хьуна. Цул тӀаьхьа ийцар те, ца ийцар те хьан аьлла шеко ялахь, тӀаккха хьан ламаз карахь дац. ШолгӀа масал дала ду хьуна. Пхоь ламаз деш ву, делахь кхо ракаӀат дина те ас, диъ ракаӀат дина те ас? Билгалдерг хӀун ду? Кхо ракаӀат дина. ДиъалгӀадерг диний те, ца дина шеко. И диъалгӀадерг лоруш дац шарӀангахь. ДиъалгӀанна тӀе дийр ду ахь. Кхин цхьа масал дала ду хьуна. Зуда. Ас йитина я ца йитина? Долахь зуда ма ю ялийна. Амма ас йитар те, ца йитар те шеко хьан. Ца йитина хьан зуда хьан долахь ю. Оцу тӀехь дӀаволу иза. «اليقين لا يزول بالشك». Билгалдерг дӀадоккхуш дац шеко йолчунца. «الأصل بقاء ما كان على ما كان». Кхин цхьаъ ю церан. Основа ю, хиллачул тӀаьхьа лаьтташ ду. «حتى يدل الدليل على خلافه». Вайн кхин далил даллалц, оцу основа хиллачун тӀера хӀума дехьа доккхуш. Основа хьан ламаз эццерий, хьан ламаз карахь ду. Хьан ламаз карара даьлла дарий, эцци ца эцча шек вуй, хьан ламаз карахь дац.